I think kimina it was less than 7 days, ngoba bese ngifonele ukuthi ikhadi selikhona ehofisini, sekusele nje ukuthi libuye kimi. Angazi ukuthi bengizaphatha liphi. Mina ngibonga kakhulu yona iLimkani eyangiphathisayo entweni zami, yangibhadala into zami zonke. Ngicabanga ukureplace impahla zami zonke ezatshayo. Mina iLimkani ngisizile kakhulu kakhulu, ngoba ngikwazi ukuthi bengizaphathani ngemva kokutshelwa kwami izimpahla zonke lezo, ngoba okunjengengubo vele akusalanga, even one le winter engaka. Ye, ngibona ngani kuzayenela ukuthi ngithenge into zami ezatshaya zonke. Vele sengibatshelile, sengibaqalile, ya, more than six. Abanye sebethakazelela ukuthi bangajoyina iLimkani ngoba sebebona lokho okwenzakale kimi. Abanye baqalela ukujoyina nje izolo kuSiphokazi ngoba sebebona ukuthi into le iyasebenza. Ekuqaleni abantu bebethandabuza, bengakholwa ukuthi ngaba yinto esebenzayo.